Sumbang pakai. Babaju jan sampik-sampik, nak jan nampak rasio tubuah. Dima bukik, dima lurahnyo, dima taluak Tanjuang Baliku jadi tontonan laki-laki. Usah pulo talampau jarang, nan tipih, nan tabuak pandang, konon tasimbah ateh bawah. Usah. Satantang mode jo potongan, sasuaikanlah jo bantuak badan, sarasikan jo corak kain, buliah sajuak pandangan mato. Dek ka wayah nan manurun, kulik nan karak-karak anguih, mako warno piliah nan agak amba. Krem jadi, pucuak pun buliah, birunyo nan talua asin, putiahnyo nan abu-abu. Usah dipakai baju sirah, Piak, dendiang balado, kecek urang badoso umaik karano awak. Ka tampek urang kamatian, pakai nan polos warno galok. Usah mamakai baju pontong nan ponggeang nampak katiak. Usah pulo babukak tenda mamakai gincu taba-taba, kurang etis baso kininyo.